lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màkó dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 35 ciq kèní 37 ciq vdùng taq kèní íe. Yesuí Parisherì svng røtnò we Yesuí noqngø̀m tø̀ng nø vdùngø shvngøtnò dvgvp angmaq svng yadø røtnòe. Dvrá shvrarìí Kristu nø Dawi ang pvlí pvlaq pè íe wa nø kadø í rvt vrū yà ngà ma. Pòá wani Dawií ni shànshér pvlacè taqkèní shø̀n yà ngà we nø vkàngpèí ngà vkàngpè svng nà ngv̀nshà rì svng nà hí lv̀mpv̀ngø ngàí màyv̀lò dv́ngte nà nø ngà vbv̀ng payv́ngø shìni rúngdv̀ng èwa longe a lòe. Dawií dv́ng Kristu svng vkàngpè tǿ yà ngà íni ang nø kadø wa rá ang pvlí pvlaq íni ma a lòe. Wervtø̀ taq bashà rì nø shaqshaq wa angkà svng tashìe wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq shànshér pè Saint Boniface nø vbìyá mvzuq vdùng Germany móngdàn taq vl shvngø̀mré kaq Gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshellv́m nvng døngngàng lúnlv́m dvpvt ang tiq lvpat svng vpnúngshì yà ngì. Vkàngpè Yesu Kristu padø ang nø Kristu hvng gø̀mla døngman dvrá lòng svng døngngàng dø dvsherò nø Vkàngpè Yesu Kristu kaq ang kàngku tiqdá vsvng rìí dvdut lúnlv́m rvt tubø̀m nøngmaqò ni vrv̀m lvpat taq gø nøngmaq dvpvt Vkàngpè Yesu nø kadø kagǿ íe wa lòng svng cíngrv̀r shá lúnlv́m dvpvt nvng we cíngrv̀r nyam bvnya paqzí lòng svng tiqdá vsvng kaq dvtit tvlē lúnlv́m dvpvt Kristuí nø nøngmaq kaq svng ègoìe. Saint Boniface í nø kv́mnøt tvrà svng ang tiq lvpatnò nònggùng kùngà taqkèní dvshel nø dvzaq dvkv́ngshì yà ngì. Dvzaq dvkv́ngshì yà ngì padø nøngmaq gø nøngmaqò pvlàcè kv́mnøt tvrà taqø vzaqshì taqsórí shvkse wáshì laq lú ni. Vkàngpè Yesu Kristu nø shvlá vtvng í lòng svng mvcvt shvdøng lúnlv́m ang nø lvpat taq gvzaq vchak we ring vtvng tiq pè mvshǿl tiq lòng wa mø̀í ang nø nøngmaq dvpvt chutchá angkàng pè íe. Vkàngpè Yesu Kristu nø nøngmaqò vkàngpè ku chutchá angkàng pè ku vtō nø mvcvt shvdøngshì weí tiqdá vsvng rì kaq svng gø wedø tiqdvchá tvnúng lúnlv́m shvkse wáshì lúnlv́m dvpvt shèdǿ mìe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt Gvray mòngzv̀ròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà. Gvray mvrdv̀ng nø nvshø̀mlv́m wàe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pà tiqpv̀n Gegorií dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà vgo dòng taq nø Yesu coqcv́nrì taqkèní dvzv́r tiq gǿ yà ngì we Zing Simeon ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Zing Simeon nø Kleofas ò angcè íe. Yesu Kristu nvng angnvm vdu pè gø íe. Mati kàru, Luka kàru rì taq Zing Simeon ò angmè nø Yesu Kristu ò angmè Mari ò angnvm mè í we dang vtv́nshaq gø íe. Yesu coqcv́nrì í we dvzv́rrì 72 gø kèní tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu muqlàng svng vbun bǿà we rvtø̀ shànshér pvlàcè gvray tuq ráì we rvtø̀ rì taq chvpdvp yv̀ng yà ngà we tiq gǿ gø íe. Yesu Kristu shì yv́ng kèní zun bǿì mèpvng Emau tvrà ramø Yesu nvng tiqdø rvmnvng tiq gǿ nvng tvrà di we taq gø Zing Simeon vbá we íe. AD 62 nøng Paska bóy taq Jerusalem svra pè James kaq svng Yuda vsvng rìí shvt yà ngà we íe. Ang nø Zing Simeon ò angnvm pè gø í yà ngì. Wemèpvng angnvm pè James shvrà taq Zing Simeon vrá rúng yà ngì we íe. Rvcv́ng cèrì ò shvngø̀mré angshv́r pv́ngshì we rvtø̀ í we rvt kv́mnøt vgùcè í we rvtø̀ taq shvngø̀mré svng vtù we Yesu Kristu nø gvray íe wa lòng svng vtù gvcvt we vsvng rì gvzà bung yà ngì. AD 66 taq gvrayí Zing Simeon svng Jerusalem nø vrø̀lv́m we svng kàdvtut yà ngà we íe. Jerusalem kèní 65 ming vrúm we Bela svng svra Zing Simeon vcv́lshì nø rúng yà ngì. Vbì nǿng vlí ráì we kvt weyv́ngø Titius cèrì Yuda mong svng gòng ráì nø Yuda vsvng rì kaq gvcvt rá Jerusalem svng shima gvyaqò ke pungwà shvlá dv́ngte wa ngò nø vtì dvbvtàò we mong vsvng rì kaq Jerusalem kèní màshvléò we màdvgù ngò weí dvkìò nø mong vsvng rì nvng mong vpshúrì kaq vtì svrí dvshíò we nvng svrí dvshíò weí vsvng rì dvshí yà ngà. AD 70 nǿng taq Jerusalem nø vrø̀lá mì. Inìgø Yesu Kristu nvng dvzv́rrì lv̀ngdø̀m dørø̀m v́mpà v̄m yà ngì we chø̀m mv̀ng nø gvyaqshì we màvl yv̀ng. Wervt weshvrà taq mvjv̀n zvmá mì mèpvng noqngø̀m tø̀ng nø ku v̀l ráì we tiqshvrà gø íe. Wemóng taq mvjv̀n rì zvmá mì mèpvng móng vsvng kayā gø vtvng ráì we íe. Wervtø̀ taq vrá Dawi dvcìrì svng vréshì nø shvtnaq nà kvt Zing Simeon nø lutshì lún yà ngà we íe. AD 1102 nøng taq vrá Irajan nø kv́m vsvng rì kaq dvki vreò nø gvcvt ráà we í Zing Simeon svng gø tùng taq zvng yà ngà. Weyv́ngø Zing Simeon svng mvme nǿng naq høq dvki vreò nø wurgáng mvdv̀m shvt yà ngà. Zing Simeon nø lvpat 120 nǿng dv́ngte íe wa nø mvshǿrrì taq vrū yà ngà. Ang nø dvzv́rrì shvngbe kèní rvgaq mvdv̀mø lv̀ngdø̀m cúnshì yà ngì pè gø íe. Ang shì bǿì mèpvng dvzv́rrìò vbat gø be yà ngì wa nø vhú yà ngì we gø íe. Pàwálv́m wani Zing Simeon nø kàngpè Yesu nvng tiqdø bv̀nlì wà yà ngì pè gø í rvt íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nvrvtcé we ngà bvttà nø nvcv́mlv́m rì gùr èkwàng nònggùn zì rá we svng gø mvyv̀ngò. Ngàí gv̀l yv̀ngà rvgaq svng mvyøq kvlwàng rì vl rvgaq svng dì mvyø̀ng nø nìrvm tiqdø bv̀l yv̀ngà. Mvyøq pè yv̀ng tø̀ng tuq dì nø mvyøq cèní rvtshìlv́m dvdv̀mò mvyøq rv̀ng tø̀ng zv̀ng gá bv̀rhø̀m dvzaqshø̀ng. Pèmè mà mv̀rshv̀m shø̀ng rá nò mv̀rshv̀m lv̀nggà we mvyøq mècè lúnlv́m rvt wv̀ng poyá yaq vtú rvt yv̀ngà. Tiqní taq ngàmá mvyøq pè yv̀ng tø̀ng ngàmá nø dvbù nècì rv̀m rv̀m wa yv̀ngò. Zushìlv́m pø̀gv̀m zung màdv̀ng mvkvm mvkvm mvyøq pè yv̀ng døng nø dvmv̀n lóngshà nì. Mvyøq cè mèy mvyøq chø̀m gø kà yà ngà mv̀rshv̀m gø mvyv̀ngò. Mvyøn bv̀ng gø ngø̀ng nø dv̀rshø̀ng nø ngø̀ng nècì yø̀ngò. Rvcè ngà bvttà nø nvcv́mlv́m rì gùr èkwàng nònggùn zì rá we svng gø mvyv̀ngò. Ngàí gv̀l yv̀ngà rvgaq svng mvyøq kvlwàng rì vl rvgaq svng dì mvyø̀ng nø nìrvm tiqdø bv̀l yv̀ngà. Mvyøq pè yv̀ng tø̀ng tuq dì nø mvyøq cèní rvtshìlv́m dvdv̀mò mvyøq rv̀ng tø̀ng zv̀ng gá bv̀rhø̀m dvzaqshø̀ng. Pèmè mà mv̀rshv̀m shø̀ng rá nò mv̀rshv̀m lv̀nggà we mvyøq mècè lúnlv́m rvt wv̀ng poyá yaq vtú rvt yv̀ngà. Tiqní taq ngàmá mvyøq pè yv̀ng tø̀ng ngàmá nø dvbù nècì rv̀m rv̀m wa yø̀ngò. Zushìlv́m pø̀gv̀m zung màdv̀ng mvkvm mvkvm mvyøq pè yv̀ng døng nø dvmv̀n lóngshà nì. Mvyøq cè mèy mvyøq chø̀m gø kà yà ngà mv̀rshv̀m gø mvyv̀ngò. Mvyøn bv̀ng gø ngø̀ng nø dv̀rshø̀ng nø ngø̀ng nècì yø̀ngò. O yòr we nècì. O rv̀m rv̀m lv̀ngò. Mvyøn bv̀ng gø ngø̀ng nø dv̀rshø̀ng nø nècì yø̀ngò. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè nao chvrkung vdòng rvm dø køkshøng nø tvrà we nø tvlvm bvn chvri e svrvng vjejú rì oqà. Nvlvm nø nvnvn nvnvng vzømlvm èshvla. Dvrvn dòng dì vdòng gø nà søng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dvnshø̀ng kè shø̀ng vdv̀ngà ngà kàngpè. shvnvng nø shvlømshú ngà kàngpè, nà chørkung vdòng rvm dø køngshøng nø